Dari awal Om ininya. Apanya? Ngejelasinnya dari awal. Bukan, ini biar tahu standarnya Pak. Oh iya, Pak. Motong 300 setelan. 300 cukup Pak. Nah, 300 ya. Ini meteran. Nah, ini 300 nanti diukur tar. Ini 300. 300 enter. Run. Tar 300. Kalau nggak di cross check lagi Pak. Iya, makanya tar dulu. Nah, ntar tinggal nambahin kurang berapa mili gitu. Iya berarti sebelum dipotong dicek dulu Ah, berarti. dicek aja. Hanya mekanik doang. Ya. Hanya kurang berapa mili gitu. Tambah aja. Apa kelebihan? 302. Ini 302 kan? Kurangi aja. Setting. 29 Enggak. Nggak usah situ Pak. 302. Hasilnya 302. Enter. Set. Nah, ini baru Di run aja. run. Langsung. Pasti 302. Nah, gitu aja. Nah ini gitu. Ter. Oke, sip. Kirain jemput keluarga.